Eye TV Uboroso bw'umugusi. Morigereria bwen soko TV nko kwani kuranda nsi asore asubot kobwa bono botkobo gewe komina kianda somo tinyo ugatatu mwaka we chile fu ibere meron gebere na gatano ari muno kuyana kwane buna kuendelea bia kuranda nsi asore asubot kobwa bono kiara gere chinsa isato cha Afrika ya muchinga kyuka nyorama ya asinchira yobo ikirano buna baseke baito bayarganirie asubot kobwa bono eri kwene kinaye kwe manyora mange ayakora kana seri tukori gimana boigo ayara cheko bwatia ase obotko oboige tosanga asobwa mu wetera asinchira yo mutandao wekerero Facebook na boigo asense YouTube en Soko TV na bema wasiliana na mono yura chiko tumekeka kito chiko soa asenkwani ya ito obotkuba bono enga kito chiko kwanira amangana abwate kaine no mochando bwa chenu bwongo gose asumuntu weri bwege songo nigo tokorate aba na mental health nigo tura chikoba amono magani me studio oyo manyekaine buna Justaza mukaya uito sanganere asobwagare igoro yo muchando iga oyo iga gose igoro yamangana bwatikene na mental health asubot kwa bono igo chaka gutuma mabori ago gochakira bono nabo igo no chikonyora libagari wake simi wetera sena mbere noti isano na ibere isano na isatu ne momara gatano omwerio beka isatu ine narali ali kwaliganderetie asubot kwa bono tigango tranyora asenchira yogwenge. Nimefika hapa kwa junction 6 around 40 nikaona watu wawili wanaangalia huko. Watu wako wengi, meaning ni kama wameuliwa tu saizi asubuhi. Abakagiro batatu bobo ibinigo batokire bakenyere gwika gukwa magega yo gusagano nabamenye babundo nyabite. Amacha yabunarega narosiri lakini rende bintu nebinge biborete buna solarization eyitwa setting aside a budget ya 150 million to start with. Na inde buna governor teba the budget for solarization is between 300 to 400 million. County ya Nyamira gochigo tumeka chi milioni chime isata somoro biribo kubeka chisola chogo suguma mache. This stretch of the railway line will connect our industrial corridor in Nairobi to the agricultural heartland of Narok, Bomet, Nyamira, Kericho, and Busia counties. Omurai bwense William Ruto nigachakira obwaga chibegetange kigali omolero kurona ibasha gocha Kisumu. Tosanga sobwa mo gochakira bono goiko mwerio eliteriane Ishmael Mogere aso muchakara botko bwa bono abakagiro batatu bo bwibinige mambia rero batoka bakenyire gwika gukwa magiga yo gusagano nabamenye babundo nyabiteme yo muche onyamire kubwatikana nebikoro byo bwibi comment kana goke useko enekia ayo nto mugambi we location yabo nyamatuta chache Philip Nyamoko nigatebirenga batatabwo nigo bakenyo gwika gukwa nigemibire yabo yerwa senkendu ya nyamira rifaro ekero egekurege tindikia bwatwire gocyase abasaye abo bakwebira bamenye imiye county ya Nyamira hamusa kito Stephen Nyarike Mbonde na rogotwegorera roboti urwasobotko babona batatu habo nigo bakenyire goikago kwa ase kenyoro kya bundo imeya nyabite umuchi Nyamira mega yogosagano abo botkubo kera rero ase kagire abamenye abukonyora bwatwerro borobo nene ase kerianga komentekana ko bikorwa byobo ibi anemono ase umuchi Nyamira 6:30 nimefika hapa kwa junction 6 around 40 nikaona watu wawili wanaangalia huko. Watu wako wengi, meaning ni kama wameuliwa tu saizi asubuhi. So nikafika huko pia mimi nikajionea, nimeona vitu sijaiona, mtu amechinjwa kama kuku. Na ni watu they are known from around hapa. So ni kitu imeshtua watu sana, tujaona kama hivi. Yeah. No, tu akumiria magana bere ke yorigita oibu abujire nka mono ayo bono to na ndiro okumia no bono mojoko na yo mondo jenero yo mo bosaba ndaba kinyira iga wabantura mbonto abokire iga to minyokire goja ndo anyaro information ise na mbandu kya ngai baba te tukurwa yonta ro korobo tugento manyana king ngai baru te kurwa kya abantu abayi batunyari kenyoreke to atwali obibi obone kenyoro ga iga weta bato cyane kone cyo simi go tare para e bago tubwa da bato ita
nento baka to agotire ndubu atinguru abamura baka to minja sana ento to aibe binyoro kyombeka kuibwa chingoko ebinte binge kejoreke igobo no tubu ato kumwe kenyogine iyo nto tabana nyasaye abaskari abatureti baito tubu ati to kolo boyu bole nyamiraga wabero bonge mono abana bake kwa bakole ke barua banyore ke ntobapike muno abandi bona ko iwe mejiweta akune mirango chingoko nto kutikesiko etubu ato konke nyoreke ngoro kuteresa kerubo kenyoro ne kiabundu ko twabokire rituko rya rero rya mambia toigwa abantu bagukura twasoka torore yange saa 12 twaminyoka twacha twanyora n'abantu basibiranirie ngori batatu bakwete babera bakwete lakini oyo monko na gukwana ari ngagatabaga kinkonye subere ngori na akure orangeria abaibori baya abana bamwabo babura ochotaga na abugo ochokunere igonga tebya abana bamura barensa gakia sogwanja koino oboibi nobobe rara bana buna bamura bakweta abaibori nyene basarire na muibori to gutuma mwana na abana basinyire libaga bakore gasi amago kabo bekonye barabo bararire bintu byabande nabi bakuiba bekonye bona ko bachiete koibe bintu byabande nabye bibi abakonyire bona tiga bamura bara iga basomereseni ngobo ibi nobobe igogo itwokwe aseta yo gotamera tiga iga abana bagende kanisa batamere kanisa baiguringana lya nyasaye libakonye gakwene kyayo mugambi w'Unyamututa Church Location Philip Nyamoko nigahekerekyo haichanire gekorekyo kyoboiti asekeria hatebirenga nigo abasaye batigire kwenyore ngeri asenjire bwenerete asekorende babekire metu yabo na goswase bikore byobosari. Na mimi ni Philip Mongari Nyamoko, mimi ni chief wa Unyamututa Church Location. Kwenye hiki kitendo kimetendeka asubuhi nikiamuka nimepata habari kwamba kuna vijana watatu wamepatikana katika eneo la Bundo ambaye ni village yangu kwamba wamekatakatwa. Nilianza safari mara moja ndio nikafika hapo na kweli nimeona kwamba kitendo kimetendeka, vijana wetu wamekatakatwa na sijui jambo lilikuwa ni nini ambayo lilifanya wakakatakatwa, lakini nimepata wakatakatwa wako hapo. Nigemebere ya batatu abo yairwe ngendo ya Nyamira rifaro ekero kurentindi ya bwatukirwe ocia sabasaye anene mono bari bakorwa somo cyo Nyamira wetanga wesonania ne bikore byoboibi ngosaba abagambi batakonya n'abatureti na michi 10 na bali batigalete barolere example. Stephen Nyarikemunde, Ensoko TV, Bundo, kaunti ya Nyamira. Are noroboti kuri ase county ya Nyamira taso ase county ya Kisii abasaye wetani chimibire kuri county ya Kisii na Nyamira nigo basangerekana himense moyo kwena na maigeri asabarimi ya Kisii ATC abwase barengi kwegerwa igoro yechinchira cyo gukora amarwere yebichuni bigosariye kemeri ya hash avocado ase oburwere bumanyekaire buna pasha maitsa gusangekere kyo ni gaba bwatani baire rubuya bwa maigeri ayo eriwa konya abarimi komenta rigesariabo nigo bono basabire abasaye kwebwatani noburimi obwo bwa hash avocado erikwenyorera engeria Petwele Machini na roboti urwase oboimimono bunenchiremo yo gusira abalimi imerongoro gusi urechinchire cyo gokineri gesari kemeri kya avocado nigolchikirero abasaye wetanya chimebere kure county ya Kisii neri ya Nyamira abasangirekana imense mo yokona na magiryo y'abalimi ya ATC memo cyobosongo eri kwegeriwa igoro yechinchira cyo gukora amaroire y'ebichuni byo gusaria ekemeri kya avocado asoboreire manyakanitse na pasha maitse. Siku ya leo tuko hapa Kisii County ambapo tumeweza kukuja kufanya mafundisho na mafundisho yetu haswa inaguza wana youth na tunawafundisha on the value chain ambayo ni avocado, specifically on pest management. Na currently we have a pest ambayo inaitwa pasha mite ambayo ni pest ambayo bado ni kigeni sana mno, inasumbua wakulima haswa wale wa avocado, na mpaka sasa hivi wakulima wanasumbuka, hawawezi jua hii pest ni nini inawatatiza. And so through the partnership tuko nayo na Mastercard Foundation pamoja na other stakeholders, that is AFA,
KEPHIS pamoja na PCPB. We organized hii training ya siku ya leo ili wakulima waweze kufundishwa hii Pashamite ni nini, na pia waweze kujua jinsi ya kuicontrol katika mashamba zao. Pashamite ni bichuni kete bisinini utanyare kubirona maisao kumana moni bikoria mato kurunse karabya lira mato konyora avocado yansire gutware uraini gete kurunse gabure yellow kwa yugo mataya arokana naro yellow na ande bono tari okora gasire atakere okora siendagira agere amatunda abamanene wasange kirekio nigo bairairo buya bwa basai abarabange asoko ibwatania sobori miweke merikega elio goikonya asoko igenderera na kwinyorera ngeria. Currently all of us know that the population of Kenya is almost 75% is comprised of youth, and then the backbone of our economy is purely agriculture. So what we are trying to do is to secure a future for this particular country by trying to onboard these youths as soon as possible to ensure that we have a future in Kenya whereby we continue promoting agriculture and ensuring that in the near future and I would say to the future, we don't fall of starvation if youths don't take agriculture. Tupande cares a lot about the youths and women and farmers in general. As our motto goes by, we put farmers first in everything we do. And today we are demonstrating that by building the capacity for the youths to be able to manage Pashamite. Na ndabona twara youths kera mpango bakubwata kubwa bagaka youths abanane twete bakuruga iga na urubaje gosomia abana mibande galia mashinani mu urairu mbororo na nenga ki gutangika bari abarembo itabaraja ko nyabanga banyorire afaitingia kura soburimi wa avocado nigo bono abasaye basemiwe kwene kimoneke merikyo nke bayimeremo nabigo abantu kuborigo kwibwata noboremi bwekemeriikyo elio kwenyorera ngeria. Actually namo tomaite kusiga iga abasaba banga karaba ko school bahansire gutama kurunga iga abandi bachire chingumbu tupai wapi Nairobi kulige parwa, lakini ndobate department ya youth kubata na dole sana kubasomia ubuya bw'oburemi asa baremi igonda tebenga tigato simeke chi avocado chitorochi tebugati avocado tebugati igasinkom tori konya koyerenda bunora alende gosene chae gosene chingeni gosenki nande koira sake ke ya harusirie actually inkorora tore baba to twara tore market Korpotiria Ensoko TV kurensemeya yokwena magiri ya baremi ya ATC memo chobosongo nchempethuel Machin. Kurase county ya Kisii tokwira na se county ya Nyamira mu governor we county ya Nyamira Musinyaribo digorero atwarege karo amono moteneri o Lake Victoria South Waterworks Company Jacqueline Kemutomomanyi asabai wana guchikonge yao murubiri bwo kubeka chisola cyoko musamache ase usechugo suguma amache ase kerengo ge chimilione chimiseto yene nchire yemo yobokorali gose yogo kyaniri gori gutumikwa ase stima gosuguma amache guchi asaba menyi eyo yaretra madeni ya manga ase company ya Nyawasco boigo yene gatie merubiri ya magendero murai Dr. William Samuel Ruto arachi guchaka ekero harachi gotara county ya Nyamira aso omwari wo mutinyo yiga Mnenjire yemo yokorera ekambuni henya ya Nyawasco iyo kwena na machi ase county ya Nyamira mayaga yokwebaga korwe kyombeke nekia Gusii nigo mugabana bwe county ya Nyamira Moskamos Nyaribo rera atwarege ikaro nomoteni Lake Victoria South Waterworks Company Jacqueline Kemutomomanyi asebaiwana gochia kobeka e project yo kobeka chisora ejo chire chisiringi chimilioni chimisatu eka chimilioni chiminye mrenjere ya moyo kenani rigori riyo gotumeka omorero haso gosuguma amachi gochia saba menyi omoroberio solar station igendo tsumbweta amachi korukonya nande kia tonganyi koru Wasco ne biri yestima Kuroche mahali kupamtora maji toya reta kurwa toya pambo ka toya sibiria toya ile tangi na ya nyagitari na asande mwe koru nyangori a kubakaika ari matangi amanya kwa distributed kiagara igara menene yogo pambo maji ya unestima
bono toyotumia estima ya sola twapamba amache isaine abantu batumia igo noone GP nabo ranyore chikoba chitarimbe mono ese sector ya amache yabunarega narosiri lakini rende bintu nebinge biborete buna solarization eyitwa setting aside a budget ya 150 million to start with na ende buna governor ateba the budget for solarization is between 300 to 400 million, so having 150 is just a drop in the sea. Igo meaning antu bwate deficit, and that is one of the requests tocha kusaba omonene bwensekera gocha. Secondly, ekero solarization ye kobeku ese intake mate tocha kubeka chi solar panels 512 ne chipambu ibere, and then ega stote neine ntobeke chi solar panels 179 egere chitokonye kupambu amacha ya to different water points. Nyamira County ne county ye metabwati issue ya sanitation, and I think from the reports tokonyora from the public health inere county okonyora toko ntobwati esiwa agukwana sege karobene ritkoria rero igo bereire nga konyore county ya Nyamira igo yatwara madeni hanene mono korwa ase obotumeki westima so kwena na macha igo chiasa menyi hanene mono bari ase county ya Nyamira gento barorenga nere nchirengi yayo kwene kingango kera ne bari ligo lieri kigima twagambira nga kitokora isiwere chinyamira township ikorengereria twanjira nenga ye wansera naende kwasa tori wango ya edia gara tonto kwana about the operation ya company ya Nyawasco twanjira nende to wataichigas managing director, technical manager, commercial manager onde torare wango igo mutinyoyo as soon as next week erinde company yenya chinguru. Bosio bwetaro yo murai bwense Dr. William Ruto asorongorwa gusi asege gakia matukata to ngati yabiri harache kubekerwe mesa kurwe county ya Nyamira namona omoroberi yo bwa mache bwogotumeka chinguru cyo morogwetere sola yo barache go sabo murai bwense hachiko batotereria eryo kwene kinga amacha yongo chigoikirare omumenyi o Nyamira boikiranu ege kogera omonene bwense nare ngocha gututarerare from 29th mpaka 31st na ese project ya mo eriere ya market ya wicha ko launch go commission Nyamira water supply. Nyamira water supply ne facility yere magagaiga kere president yegocha ntutagete a commission ya macha yege kogera bunaga koretu igachitaga commission kisi ta commission Nyamira nabantu baito momanye kere president yegocha na rito konyora goodies kere president ya chirento nyore opportunity na intu yogo tebe bintu biri bitoremete ekero boige county yagendere kuyarigania gochia kobeke kiombe keya ikirache ko bage gotenera oboteneri bwa mache nigo boigo baenekeria bamenyi ba Nyamira nga mbache kobekara amache abantu ao habarache ko bakogania. Steven Nyarikembone Ensoko TV Nyamira. Hase ense moyende abari mikuru ase tundu bari etora abo bakwiricha ase factory ya Itumbe nigo baorokiri okuganikwo okonene goko baganwa kuru ase factory ya Nyamache eribo be bagwetenenera okwane kerekyo ba ekero bare ngiko semigwa igoro yengana ya musia content nabo igo kweresere mechando yabo buna abari mibechae nigo batebere buna nigo barachiko korokorobekana gose gotumeke kigambiro eri serikali nabo igo ekyombe gya KTDA kenyare kubatana na kuru ase factory ya Nyamache director ito abo oriata egwerende chiche bone kareta kwende yangirie Nyamache muangire mutagete togende by the law go so mutagete doje just front ndundo ligoja just front yani ngando ligoja kifua. We are asking you motoririsi no morembe mutu anjere doje no more no boaba asese gigenderete Middle East era basigo saria okubone bwete bwechai buna bone chai go chikobucha ende chikotigara etariko niwa ere Mombasa warehouse neji warehouse chirito gwakana bune storage kuruga kubugorie cha paka Mombasa to gwakana kwinika cost necha etariko niwa eyo cha kobo konga chibesa ngaito chokuru twakane abali megaitu ntutore Itumbe to separate igendo keriko nango kwana botambe mutagete to separate abali
ekiagera ngo chigokwana abande bandage byaranga ayena yo winsa itiabale lakini abalimi aba gote nabangaini nabarabumba rocha sobo kongule mbaroche chibasi chiabo mbaroche buna bagotora batoe chibasi chiabe kwa mutugeza mbamanyete factory kolosmo mane naende ya chiabe kirani gulimo chiaba gukabe kabere kwanyora bono abalemi abana barobo baberegeta abandi eka muranje nyamaje tutigane leave us alone torua toche na kwana muno musongo bungwa se itono wa munganchere mutuanchere tu abalemi go sobana no mungo kwana. That is the key. Kuanja na intumoto ikisara sini jirie kiagera chibesa se chikona ligwa no ama machani agochi moto konye aso kuanja kweino gotuasa ba mabera mintu ngiye kogera intutwana gotora echae twakorera bosa mwari bo mwaka igo bari medo nkorera bare na intu twatware gasi enkongu ko togosaba mono go chakera bono mwaka oyo mucha kora biongozi ebyo muikaranza be parliament yaria babekekererekyo baboringa gusingi kebete ekiagera nyenkorti ngotora tole muna bona ga bato tebiri ototogisi ngorti ja ingene ko skoro togisi nyamaje itumi ko rositole amachani aya maya ko rositole ngire ndike ka kyo mwari bo mwaka to gwakanu komenya ko nyentu akori siringi 10 abandi bakari eribu yani siringi 70 itona ko tebigwa kene ngari twarangi buna barai toko ikari ka toko kwanera twanyoranga echa iga itumbe iga ko si ja nyingi kwenda ototogisi itumbe gosi bono rinde kari mo so mwari bo mwaka bese ngiyo tonga chitumbe chiba igoro nyamaye chibense dawo jibeka katikati oyoro chiba chinyinge na ndichaba kandu katikati igobono rujenga abaragwe bakona gotogonka bagonka igono no muntu okogonka mabere dawo chakomoerera onyoru gwakaise arena yikuru ase rogongo rwa gusiya barayikuru chinsemo chanaro konigo bamwakirembiye muno murayibwense Dr. William Samuel Ruto asuko bagachirege tange kigari y'umurero chinsemo icho ase bateberege tambukire kyo nigo kirarete ubunda asaba menyi be county yo ukwanekere kyo murayibwense Ruto nababwatani bande bakora itara sensemo ya naro kuri tukuri rero nigo barireira yugo chikumubwate si Ruto koira ekerogo ekyo asentunda ya kabere edina na roboti orwo asubwagare ase chitaro chaye chiakera lituko imeyense ya Kenya ganga yo guikerania na gucioria mirubiro ya magenderero bunenchera yemo yo guikerania chira chiriari tabana inchi kagoso ubugambi na bunenchera yo gutinya yari kirwenga nigaro munyaburimo Murai Ruto nigatarira chinsemo cha Narok ase kerenge kenene yo kugendereria igitange kigari yo murero kurwa Naivasha kegwetera Narok. Abaraiba siasa sechinsemecho nigo bagokeire omoroberio yo na komotogyo Murai Ruto ase okubainyora boigo ase bamoireira yogocha kwene kyanga wikaranseire kirogo kyobugambi ase ntunda ya kabere. And then post independent kwa sababu ya lack of priorities sisi tukaua railway yetu. Ile jambo ambayo umefanya sasa kama rais ni kuhakikisha ya kwamba hawa wa Kenya hawa watatoka katika poverty. Narok today will qualify to be amongst the low economic or low-cost countries, low-cost counties that global firms can set up base for manufacturing for the world. Asante sana kwa sababu ya reli, asante sana kwa sababu ya Narok International Airport, asante sana kwa sababu ya mabarabara ya lami umetuwekea. Hii reli itatuwezesha kuweka ngano, mahindi, viazi, kupeleka Mombasa na kama bei iko kidogo tutapeleka ngambo. Excellency William Samoei Ruto two term. Asante kwa sababu ya hii SGR ambayo ilikuwa imekwama kule Murtoto na siku ya leo Your Excellency umekuamua kwa sababu serikali yako ni kusema na kutenda. Your Excellency, sisi tuliposema mambo ni 2 term. Sababu yetu ni kwa sababu kazi inaendelea vizuri, agenda zote ambao ulikuwa umeweka katika taifa letu la Kenya unaendeleza na wananchi si wajinga. Mimi nasema asanti na Mungu akubariki na safari hii Narok North tutatembea na wewe. Watu wanasema 2 term. Sisi kama county ya Narok tunasema 2 term for 3 reasons, Your Excellency. Na these are the reason, Your Excellency. Wakati ulikuja hapa development tour last year, ulianzisha barabara ya Ngoswani kupita Naikara na kwenda mpaka Murijo Loita. Your Excellency, I want to confirm to you,
Saa hizi imemalizwa kilomita 15 na inaendelea day and night. Omunyakerogo ase kambani yekigali ky'omuliro Abdi Bare nabo igo omunyakerogo bw'abanchinia kurwa sense ya China Song Heliang nigo baenekirie egetange kionge kyekoroisiwa na kubwatania chinsemo chinyinge imeyense ya Kenya na isiko ya Kenya. The Naivasha Kisumu Malaba SGR will extend modern railway infrastructure to Kisumu on the shores of Lake Victoria and onward to Malaba at the Kenya-Uganda border. Today, we are here to implement the tangible outcomes from your bilateral high-level engagements, one of them being the extension of the standard gauge railway. Kuriboteria ETV Yansoko, Erieta Nedinamura. Morigereria bwen Soko TV mbia mono asoko choren Soko TV na boyo kubwatia maya asenjero yubekana chinse sato cha Afrika ya mocha saboro niko tukura subiri chiduka na nyuma yayo ningirane na yande amange toskare na monekera turachiko so asenkwane yaito botukubwa bono kera tukulira mangana bwatkene nobo chenu abwase omogene ito o ikirimi ye studio aserieta Justus Mukaya turachiko na mangana bwatkene no mochando bobo chenu bobongo gusase umuntu wege songo tukura teba mental health asaboro tiango turasubiri chiduka ningirane na anda amange.